den, ih, sakeluarga. Emang salah laki kamu, Mak? Mana atuh ai salah laki ambo di bumi. Atuh sok gitu, mana ajak atuh salah laki. Ah, paman tak perlu diajak, ih. Atuh kan. Woi, Jun! Ka siko lu! Manga jawi tu digoja-goja tu? Dia lah. Apo dia siko, siko lu, siko lu? Ka pai dak jo den dak? Kato Nino ah. Kato tu ah. Eh, tingga lah beko, beko tak den tolong kau, capek lah. Eh, datai tu ah. Pai. Ancak-ancak datai tu, ha. Ha, pek lah. Ah, ancak-ancak. Ha? Ah, nak mangancak. Ancak batamu nak ka di kateh tu, kan? Ah, apo dah? Ha. Lah, kateh tu, ah, lah, panik, ah, alah sore hari apo lah. Apo dah? Urang sama aku. Urang ulun gin ka dia, urang dia ngasuh Pak Ibu. Ih, hujan, hujan, hujan. Pasti menang lomba. Hujan, hujan, ya, woi. Antah ado cewek kateh tu, bagai ancak ni dalam kateh tu mah. Jawi bagi makan. Ha? Eh, apa? Dia ancak dengan dia cari kateh tu dah. Antah tamu bini awak tu kan, tak ada awak. Tak ada bini kini tu mah. Ha? Iyo, kini ya. Banyak cewek kateh tu mah. Iyo, capek ha. Capek lah, jawi tu pedia, apo lapeh lah. Awas, tadi tu aya lambang. Lalaunan nampak lah bisi raga. Awas, tadi tu aya lambang. Lalaunan nampak lah bisi raga. Mak, dia ini, Mak. Nyaho teu? Kamari teh urang kapanggih jin lalaki. Ganteng banget, boy. Penting nyaho, urang atuh lain di Mati, mati gue lah. Sa itu. Awas, tadi Ampun, kata budak. Kesal kan dia. Tunggu sakali, yo. Yo. Tinggi, ah. Sok. Ye, mande. Kau tahu untung lo, yo. Ah, lu jatuh tu, syukurin lu jatuh. Ah, gara-gara anak buah tu. Ah, puas lu. Eh, jatuh lu tu. Ah, mampus lu sekalian, ah. Sekalian aja mampus lu. Ah. Dasar lu. Sekalian mampus sekalian lu, ah.